Oh, kardom Karbi Anglong, ne pini hedi, Lammet Amei along kedunpo lasi neli nanglitum aphan hedi, haladak pipi ason, suri tong hadak kedun ne, mane, ladak pipi tong mane penang la, Lammet Amei penang la, 31 aningkan apharman aphan Lammet Amei Rasinja Aklam alongsi kebi mati di don atum. Lasi ne hadak dun pensi hedi, nanglitum aphan mesen mesen a video, pipi ma haladak kelang, kelang meme ahormu, mate pipi si kisi kedang do ma hadak hedi, neli nanglitum aphan pini kejutsi apharman lo mati di. Apor abang neli do-ede ajoine masi parnisi pen neli dunlong ledet hedi. Don atum sitame neli pini apor chance hedi. Nanglitum aphan labangso video Lammet Amei along ko-an alir alon do ma, ko-an langme ma, labangso video nanglitum aphan nangvanpi aphan neli kabor-ilo, lapen neli non kedampo, neli non pen, non abangke hem pen kevarlo don atum. To tangte, haladak video le ilitum chetong thu nangte. Kardom. Oh, don atum non abangke ne vangbom vangbom pen hedi, non abangke second gate ne kevang atovar abang hedi, kaprek pensi vangronglo don atum, lasi vangbom vangbom pen non ne finally ladak Rasinja Aklam along an nanglelo don atum, la non ingdeng 31 apharman Karbi Lammet Amei kebi hedi, ladak an nanglelo don atum, lasi neli nanglitum aphan kechengsi a video nangpaklang abang lalo jo, donri, la abangke pilo pupo ho. Adun thu adonri abang lo, first adonri abang hadak do don atum sitame neli kevang atovar abang hedi, prekdak ajoine amatsi neli labangso adonri si neli nanglitum aphan first starting video ne vlog along mate ne video along starting a video hedi, neli dak pensi pangchengpo don atum, lahelo don atum. To tangte neli donri arlo lutdetpo don atum, la donri arlo lutdetpo pulo tangte hedi, neli haladak pipi si sikdang ma pipi si nanglitum theklongji ma hedi, labangke neli angtong pen mane ko pipi si langmeme ason do ma, pipi si alir acham do ma, la angton pen hedi, neli donri arlo lutchok pen hedi, nanglitum aphan nangvanpo don atum. To tangte nanglangdunbom ma, Rongpi Silun a channel along kevang milang pulo tangte ne channel aphan subscribe abang tengne ri don atum, subscribe tha, share pik tha, like pik tha, comments tame pik tha don atum. To tangte hadak arlo kelutji, arlo pipi si sikdang ma, labangso video nangpaklangji aphan neli bor-ipo, non neli gate lutpo don atum den. Nanglangdunbom ma. Jo, don atum mane hedi ne inghong inghong pen hedi, non abang finally ne jirpo pen chetonglo don atum jo. Ayo. Jo, neli ayo, kardom de. Ini ro parpiklo alangli mane neliphan mane lapuson mane nangkejapon mane hedi ne ta inutvet, inutvet pulote mane pilo pupo ho, luhing na ti mane di don atum, lasi hedi non ne jirpo chelonglonglo mane abang ta non abang kangne kaningje lo don atum di. Lasi neli un-an abangke hedi labangso pini ingdeng 31 apharman Karbi Lammet Amei dak Rasinja Aklam along kebi hedi. Ladak alir acham pen chenglok amuluk ko-an do ma, labangso video hedi neli nanglitum aphan nangvanpi aphan angton a video neli nangpaklangponji aphan neli bor-ipo don atum. Lasi don atum lapulo jo neli channel aphan chinghon pen subscribe tha. Akimi kevang lang pulo tangte subscribe abang tengne ri don atum. Subscribe noi, like pi noi, comment pi noi, share pi noi don atum de. Lasi non abangke nelitum finally hedi studio along lo si dolo don atum. Studio amuluk dopik jo don atum jo, langmepik, langmepik don atum jo. Muluk dopik jo. Korte ingjir don. Korte ingjir don, sarpi sarpo don, angklem aphar don, hedi. Mane ekdom non si kachetong lo lang don atum, mane la nongve penang an apor lo pulo tangte. Nongve ke last lo mati di. Pini ke kepadusi arni lo mati di, lasi arleng dopik don atum non sitame don atum jo. Studio nangtheklonglo ke di don atum jo, monit dopik don atum. Sitame la, non abangke angko ne nangpaklangji abangke lalo don atum mane CM sir atum abang pini kejutsi arni aputhak la isi a meeting do mati di. Meeting along si dolo don atum. Diko, ne nangpaklangponji aphan bor-iji. Dak ko-an amuluk si chetong ma don atum. Rongpi Silun ahin pen neli nanglitum aphan nangkevanpiji dak ko-an amuluk si chetong ma. Labangso a video hedi, neli nanglitum aphan nangvanpo. Karbi Anglong arat do-an aphan, pen. Jo, sarpi sarpo angklem aphan, puri po de do-an aphan sitame hedi. Neli labangso video nangvanpi hedi don atum jo. Amuluk dopik don atum jo. Muluk dopik don atum di jo. Kerong lo, lapuson amuluk kachetong itum ipi longri apharman, itum akhei aphan, lammet lamchom aphan, an kachinghon abang, hedi, itum ning arong nang jo. Non abang CM sir sitame lam than lo don atum. To, neli sitame ning arong pen. Ipi alam, ipi alam kaningje ke soja nangnelo. Lapen itum akhei lam chaneng ko ajoine ma. Dei. Pini ne apor kadure Hithi Barua, chetong dolo don atum. Don ra pen. Muluk chetong tame dolo atum. Ipi Karbi alamthe pen le chingki chethan lonang. Un-an ke neli labangso Rasinja Aklam along kepado ingdeng 31. Adam asar along tame. Mane ladak, ipi alam pen le. Chenglok, alir along pen chenglok muluk ko-an ma labangso video hedi. Neli nanglitum aphan nangvanpilo don atum, lasi nangdunbom. Lammet atiri. Dak nangdun thekthe. Do ili. Korte ingjir don aphan neli labangso video panong si hedi. Neli nanglitum aphan nangvanpilo don atum. Lasi nanglitum sitame apor dolang, nongve sitame program doji, non mat sitame nanglitum nangchetong dunji aphan bor-i sitame chok. Jo, don atum alir. Ko-an alir alon thekdam long korte. Lapen dak pini ne laso 31 angdeng ningkan asek ameipi along ne chetongdun ning arong vek ne dak kevang Diphu pen. Lasi dak ketheklong abang ke dolo dak Department of Agriculture, Environmental, Forest la ta dolo lapen dak, photoshoot ta adim ta dopik an. Ning abang ke ning arong lo labang ke. Lasi ahok lo don atum, non mas tame apor dolang don atum, non mas tame ladak Rasinja aklam along nangpale noi kelang ali ralon do don atum. Oh, korte nang men nangchethan ta korte. Neli men ke Sorbarim Ronghang. Kalang ma. Diphu konat pen lo don? Diphu Birla. Kalang ma. To choro lo, Ronghang song pu neli bong lo, neli ik lo, sitame neta Rongpi song mati tho. To Rongpi si lo na ahin pen alangliphan kachoro pajir lo. Thank you, thank you, thank you. Don atum, mane monit dopik don atum, mane langmeme ason dopik jo, lapu epu la jo, jo pu jo, jo, pu jirpo to halang tha jo, abang te kepang e ong lo nimso, mane long jima pala len ta. To korte nang men nangchethan tha. Neli men Anand Teron. Oh. Nangli channel men son dei. Rongpi Salon pu. Mane neli klembom salon ne dei, amatsi dak jo on thon lo neli channel along salon. Anando pi ha? Teron. Teron. To Anando Teron aphanta alangliphan tame choro parpik lo, nang lo nangchetong lo nangli rong Neli lo. West Karbi Anglong pen. West Karbi Anglong pen. Last. Ahok lo don atum. Itum akete bok atum ke hedi pusi kemanghu lo jo. Nang, non nanglitum ta neli video along theklong lo mati dei. West Karbi Anglong to Diphu to ho. La, mane la-an kehelo pensi hedi, labangso adim along Rasinja aklam along ingdeng 31 apharman labangso ketalon along hedi nangchetong do. Lasi itum akete bok atum abang ke nangle der lo don atum. Son lo sa. Klem kedam kadokave koson lo. Ali ralon kosonsi theklong lo nangli. Kalang. Nangli ke PR pusi non klem lo dak labangso. Itum ke department sericulture. Sericulture. Jo don atum neli non lapu sar atum chetong lo, lasi lamthe the chor ko lo. To choro lo tente ha. To Rongpi si lo na ahin pen hedi, neli channel along nanglang don atum mane mesen mesen a-video neli nanglitum aphan hedi kaprek kaprek a-video labangso Rasinja aklam along hedi ingdeng 31 apharman ketalon along ko-an ali ralon ma eson pen eson, eson pen eson neli jirpo pen kacherap si hedi, neli jirpo abang. Oh, kalang lo, kalang lo, nangpaklang pon bompo don atum, ekdom hedi ali ralon mane chethansi un-edetlo jo, ta mane jok lo lo pu. Mane ko-an ali do ma nangtum ladak labangso adim along aklam along nangpale don ladak hongjai along nangpale don nangpale don pulo tangte hedi nangtum labangso adim along nangtum ning arong alon hedi chipusi thekthe jirpo atum lasi ne tame ning arongpik lo jo. Acha, don atum vangbom vangbom pen hedi non ason kaprek ne jirpo abang nangthan thulo jo dak jo itum Karbi atum ke pudamlo pulote pilo hem thengsong dei, hem thengsong dak le jo hem thengsong. Ta mane arlo pipi tong done labang neli chinine lang A to Z chinine lang hedi. Tame non abang hedi labangso arlo keloji aphan neli kabor-i dolo. Ang pen lutpo, arlo pipi si do ma labangso adim along hedi. Neli masapso thik pen pusitame he neli nanglitum aphan labangso video nangvanpi aphan bor-ilo. Sar atum, dak arlo lut ma, lutlong ma lutlongle sar atum. Lut tame hedi. Oh, to, choro lo. Sar atum hedi mane permission nangpilo mane lutlong do. Acha, acha, sar, ladak adim nanglang abang monit do ma ave sar? Labangso hem do sar. Kalang ma sar. Do, do. Oh, to, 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 to. Acha. Acha. Asapso ingthai dang chorang na. Oh. Alongso aphi te do-ik unji. To ante la ilitum Karbi Langmet Amei pu aningkanvang tong, aningkanvang aphan te non penang prekchet ma mate koson lo nanglitum kethekdam long ateng nanglitum ladak klem trip. Neli penang chetongdun-iklo Lammet Amei along. Bonsitame penang abang, monit abang asap alirat acham ta do-ikpik. Oh. Penang abang ke hedi. Kalang. Chetong-ikpik. Asa, nangli men chethanji ma neli channel kelang arat aphan bang hupong thai menim na. Neli Teron Sangho Diphu asor. Jo. Lasi ahok lo don atum mane itum katebok atum ke hedi. Pilo pupo ho kemanghulo jo. Inut aphan arju pusitame West Karbi Anglong, inut aphan arju pusitame hedi Diphu pu lasi hello bing bing pen atum an sitame dak nangchetongdun laplo don atum jo. Oh. Vangbom vangbom pen non bang ne sar nangchetong thulok lo jo don atum to sa jo. To, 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 to. Video en mon jo sa. Oh. Ning sampil lo, kardom. Oh, to, to, la, to. Chut pame pu netum. Lammet Amei ke, mathari da, kardom. Oh, to, to, ne kachinghon nai ne sar pen chetong lok lo, don atum. Jo, lapu-an ke pangjang jo, sar atum. Oh. Line ave ma sar? Line ave di? Oh, netum lo. Kadu ai bi lo. Kalang ma, choklo, choklo, don atum mane. Non bang line avelang to, line nanglo lelang to lasi. Mo, ani kaprek si nangpaklang thupo de, don atum. De, don atum ho. Oh, don, don. Non puthot neli nanglitum aphan nangpaklang Karbi Asami labangso akumlin ladak hedi Rasinja aklam along nangtarpi than don atum. Karbi Asami akumlin, Rasinja akumlin to. To, sorry, ne lam, ne bang hedi. Lapu-an alir alon pidet pen aphi neli labangso adim along kevang abang bang pen lang apotsi neli labangso aphan mane kosonsi ke-ir ma labang neli chinidetlo sitame. Non bang Rasinja akumlin to don atum jo. Neli un-an ke nanglitum aphan nangpaklang aphan bor-ipo. Pini ladak, laso aklam along nanglitum nangchetong lo, nangchetong dia abang pu bang phi do-an aphan neli channel hoi pen nanglitum aphan nangvanpi a-video bang lalo jo Rasinja akumlin langmepik don atum pini pekok pangdon bong. Lapen jo lapu-an alir alon ladak kepi hedi, kepang-e hedi, to choro re-un-e la, pang-e atum aphan keklem kedam atum aphan sitame klem tirpi klem tirpo atum aphan sitame hedi, choro re-un-e don atum. Jo, jo. Lahelo don atum. Lang-ik tha, itum Karbi Asami. Karbi Asami aphan lapu-an akumlin pen kepang-e ke hedi. Non ne ladak si nangtheklong chenglo don atum. Lasi choro re-un-e langmepiklo don atum, pini pekok pangdonbom. To, tangte akaprek asim le non nanglangbom hedi, kelang meme ason ke chethan si un-elo don atum, mane ason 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 pen chenglok he dopiklo don atum. Non ke aphrang Rasinja Aklam kalilo don atum. Nanglitum nangjui tame labangso Rasinja Aklam along hedi. Non abang ke jo jirpo atum, jirpi atum, don atum, rap atum, neli nanglitum aphan nangpaklangji labang ke teke, teke pusi pu nangkokpo, teke pinak mati di, teke arjan lapu-an kethe, lapu-an kepalang me hedi. Nanglitum nangtheklongle pin tahai lo mene mena asitame neli labangso neli video pen hedi. Nanglitum aphan labangso akumlin nangpaklangji aphan bor-ilo don atum. Hala abang ke itum pudam pulote itum Karbi sabra mate kosonlo, Kiling Arnam tho de, don atum, Kiling Arnam pu lahenlo jo, Kiling Arnam. Labangso akumlin ladak kebi hedi don atum, lang-ik tha don atum. Di, langmesen di don atum. Anke labang ke jirpo. Chehang. Jo, chehang sitame ladak dodunlo don atum, chehang pachetom chomlo, lapen angbong abang ke Kiling Arnam tho. Lasi pini ladak nangchetong thekthe ajirpo jirpi do-an lapen don rap do-an abangphu do-an aphan neli labangso neli channel pen hedi alanglitum aphan ako an ali racham do ma ladak Rasinja Aklam along hedi ingdeng 31 apharman Karbi Langmet Amei ladak ketalon hedi. Ko-an ali ralon do ma labangso eson pen eson, ason pen ason nanglitum aphan nangvanji aphan bor-ilo. Lasi lang-oi don atum, neli channel pen masap ta chetere ri don atum, like abang tengne ri, comment abang tengne ri, lapen subscribe tame tengne ri don atum, lapen bell ketheng abang tengne ri don.